Alawi mrango wa 22. Mahumizi ga sadaka eri. Wanaki mwamba Musa mwambire Haruni na anaye makale na heshima na sadaka eri ambazo Israeli mana ni tengera size makarangi za ukolozi na rangu eri mimi ndimi Bwana. Ambire mtu yosi wa kijazi cha kwenu hata vijazi vyenu vizajo akikalani mkolo na akisongerera za sadaka eri ambazo Israeli mana mtengera Bwana. Mtu yanda uso kama mbere zangu mimi ndimi Bwana. Mtu akijazi cha Haruna akikalana mahana edu kishonono kandara kula kwazo sadaka eri muhakandi hotuswa kiza mtoyo sande enu sakitu kizicho ngizo koloko kugutana na lufu edu mtu ande kalaza mwaga mbeyo ya kilume edu ugutanya mayoyo siwa kuhambala ahendeye mtu akakala mkolo kwa ukolo wa aina yoyosi ya mtu ande guta kitu chocho sikaya vitu vizho anda akala mkolo hata ziloni na kandara za sadaka eri mhakakale azaoga zuwari ndiho potoka anda kala mtsuki na baada ya anda kala na demakura sadaka eri kwani ni chakuri ache asizangi zokolo kwa kuria mufu hedu nyama wa kutarurwa ni nyama watakani mimi ndimi Bwana. Alombi manda gwira malagizo gangu size makangira dhambini na kufokoko hangiza ukolo hatu hangu haeri mimi ndimi Bwana na hendaye makale ya eri. Mtarie siwa ulukolo la kilombi hedu mjenaria anaishi na mlombi hedu muhenzi wa kazi wa mlombi kandare sadaka eri ela mlombi akigula mtungwa na maliye ye mtungwa na dimakura hizo sadaka eri na ama ndio jalo ni ye mtungwa nao manadi makuria. Mwana mlombi akihalo ni mtu ariye si mlombi kandare sadaka ya vitu vieri ela mwana mlombi akifererwa hedu kutoka na mlume na akale kanana na uye kwa baba yache msichana anadi makura chakura cha babaye ela mjeni yeyos kana ruhusa akure sadaka hiyo. Mtu yeyos akira sadaka eri hasiho kumanya anda mriha ya mlombi kwa hiyo sadaka eri na angezi sehemu mwanga sehemu 5 ya kima cha sadaka hiyo eri alombi masi zihende korozo sadaka eri simbozerozo Bwana ni Israeli kwa kuwa ruhusu marezo sadaka eri na kwa utu huo kwa hende makale na makosa mimi ndimi Bwana ni atusaye. Bwana akimwamba Musa nena na Haruni na anaye na Israeli yosi uambe Muisraeli yose edu mjena kalaye Israeli akimwabuzira Bwana sadaka ya kocha ikaleni sadaka ya kuusa hati edu ni ya kuhenza mwenye andala zenzao edu turume edu ndenge isiyo kaile ili ikubaliwe kwa utu wenu msimbozerio na kirema kwa kukala kaenda kubaliwa kwa utu wenu. Mtaki ng'ombozera Bwana sadaka ya ushirika ya ng'ombe edu ngonzi kula badhini kwa utua kuusa hati edu kwamboze sadaka ya kuhenza mwenye ni kaleni sadaka isiyo kirema edu kaila ndo ikubaliwe. Msing'ombozere Bwana nyama mario vipofu edu mario bandika magulu edu mikono edu mario na vironda edu uhere edu maihu. Msing'ombozere Bwana nyama za au here sadaka ya kuocha kwenye kijiji cha kwambozera sadaka ela mnadima kwamboza nzao edu ngonzi rio na kigulu kire edu kifuti here sadaka ya kuhenza enyi ela sadaka hiyo kaenda kubaliwa kuusa hatibule. Msing'ombozere Bwana nyama rie mbutize zalumizwa kutiswa kubandwa edu kutoswa msihende vivi kaiza isi yenu mjena akimpa nyama za msiakubali bule heri chakula cha Mulungu wenu nyama hao kamanda kubaliwa bule kwa utu wenu kwa kukala mana virema na kwa utu huo mana kaila. Bwana akimwamba Musa kagombe edu kagonzi edu kabuzi kaki jalwa kanda kala na mame yeko sikufungahe kwanzira siku 8 na kuendelea kanda kubaliwa here sadaka ya kocha mbozeroyo Bwana. Msitinze ng'ombe edu ngonzi na mwanawe siku mwenga mndiho ng'ombozera Bwana sadaka muveria mbozenika izangire ndio kubaliwa kwa utu wenu sadaka hiyo endariwa siku hiyo ndio mbozo
msisaze uholwe bule, mimi ndimi Bwana. Gwirani amri zangu na kuzitua, mimi ndimi Bwana. Msirangize ukolo zina rangu eri, Aisraeli lazima makubali ukala mimi ni mwerika hizao. Mimi ndimi Bwana ni mtusaye. Nirie ng'ambo za Misiri ili nikale Mlungu wenu. Mimi ndimi Bwana. Ni hayo tu.